Ыр кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Паян эпир хамӑр пата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артистне, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Ирина Архиповна йыхравлас терӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Ирина. Сывлӑх сунатӑп. Ирина, телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн? Ҫавӑнтан пуҫланать пирӗн кашни кӑларӑм. Паянхи кун телекуравҫӑсем валли манӑн ыйту. Вӑл пӗрре кӑна пулать. Эпӗ сцена ҫинче миҫе ҫул? Сцена ҫинче Ирина Архипова артист миҫе ҫул ӗҫлет? Пире савӑнтарать. Хурав парнисем сӗтел ҫинчех пуль? Парнисем сӗтел ҫинчех. Чӑваш кӗнеке издательствине ятарласа эп кӗнеке кайса илтӗм. Вӑл тин кӑна пичетленсе тухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке вӗрентсе тӑракан тата вылямалли те кӗнеке, ачасем валли унта вылямалли самант та пур. Чӑваш Республикинче мӗнле тӗлӗнмелли вырӑнсем пур тесе пӗлтерет ҫак кӗнекере Чӑваш кӗнеке издательстви. Ҫак парне кӑна мар, манӑн тата тепӗр парне пулать. Вӑл, паллах, йыхрав хучӗ. Йыхрав хучӗ ҫинче ман кӗҫех хамӑн театрта, юратнӑ театрта юбилей каҫӗ пулассине пӗлтерет. Кун пирки каярах каласа хӑварӑпӑр-ха тӗплӗнрех. Ирина, эпӗ пӗлетӗп, эсӗ Канаш районӗнчи Кӑшнаруйӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паллах ӗнтӗ вӑл вӑйлӑ, паллӑ ял. Унтан ӗнтӗ чӑваш тӗнчинче палӑрнӑ ҫынсем нумай тухнӑ темелле. Ӑҫтан ҫуралнӑ, тӗвӗленнӗ санӑн артист пулас ӗмӗт ял хӗрачин? Паллах, кун пирки нумай-нумай ыйту пулнӑ. Кашнинчех кӑштах та пулсассӑн урӑхлатса хуравлама тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн урӑхлатса? Мӗнле пур ҫапла каламалла? Тен, санӑн пултарулӑх ҫулӗ ҫинче хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вырӑнлӑ Николай Терентьев, хӑвӑр ял ҫынни, драматург, чӑваш халӑх ҫыравҫи тухса тӑнӑ. Вӑл, тен, витӗм кӳнӗ пуль. Вӑл вӗт-ха Вера Кузьминична Кузьминасен ушкӑнӗпе Мускавра артиста та вӗреннӗ. Артиста та вӗреннӗ. Пӗчӗккӗ чухне эп ӑна пачах та пӗлмен. Кайран ӳссе ҫитсессӗн чӑнах та вӗренме кӗме шухӑш тытсассӑн вӑл мана пулӑшрӗ тесе каласшӑн. Уншӑн ӑна пысӑк тав. Чи малтан ӗнтӗ ман ман пурнӑҫпа кӑсӑкланаканнисем вӗсем ман аттепе анне. Ҫавӑнпа та вӗсем Мускав театрӗнче юрлакан Ирина Архиповӑпа танлаштаратчӗҫ. Вӑл Мускавра юрлать, манӑн Ирина Архипова вара килте чупса ҫӳрет. Кӑшнаруйӗнче. Кӑшнаруйӗнче. Апла пӗчӗклех тӗвленнӗ ҫак ӗмӗт. Пӗчӗклех. Пӗчӗклех. Ҫав тери хавас эп вӗсем мана ҫак пулӑмпа ҫывӑх пулма пулӑшнӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн кашни ача пӗчӗккӗ чухне пӗчӗк-пӗчӗк спектакльсем лартса парап аттепе аннене тет. Пӗчӗк-пӗчӗк юрӑ юрласа парап, концерт кӑтартса парап тет. Ҫав вӑхӑтра вӗсем мана хавхаланса йышӑнни ҫак саманта чӑнах та усӑ курса кайран хам пурнӑҫра сцена ҫине тухассие пӗлтернӗ пуль. Хӑпартлантарса тӑнӑ ӗнтӗ шӑпах тата сан телейне ҫав вӑхӑтра Мускавра вӗренме илекенсем кунта килнӗ те конкурс пӗлтернӗ те пуҫтарнӑ та сире суйласа илнӗ ҫапла вӗт? Ҫапла суйласа илнӗ. Ӑҫта мӗн вуламаллине те пӗлмен Николай Терентьевичпа вара ҫавӑн чухне тачӑ ҫыхӑнтӑмӑр. Вӑл ятарласа ҫакӑнта вӗренме кӗме мана кӗске калав ҫырса пачӗ. Ҫав калава вуласа мана чӑнах та ку Ирина Архипова тивӗҫ тесе вӗрен каларӗҫ. Шӑпа вӗт ҫакӑ шӑпа. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун, Марина. Ырӑ кун пултӑр. Эп халь хуларне каласшӑн. Тархасшӑн. Ҫирӗм ҫичӗ ҫул ӗҫлет вӑл. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвунӑ виҫҫӗмӗш ҫулта Хусанти, эй, Мускаври института пӗтернӗ хыҫҫӑн килнӗ те ҫавӑнтанпа паянхи кунччен ӗҫлет. 27 ҫул. 27 ҫул. Ман шутпа ку тӗрӗс хурав. Ирина ҫапла-и? Тӗрӗс, тавах сире тӗрӗс хуравшӑн. Тӗрӗсех пулмалла. Тӗрӗсех. Тата Марина сана саламласшӑн хӑвӑн пӗрремӗш вырӑн илсе хӑвӑн телевидени ӗҫӗпелен ӗҫленӗшӗн тата сана салам салам эп ялта. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Парнине килсе илӗр-тӗр-хашӑн Ирина тепӗр хут кӑтартать акӑ Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта. Ку кӗнекесӗр пуҫне Ирина Йыхрав хучӗ. Йыхрав хучӗ. Ҫапла вӗт миҫемӗш числара пулать вӑл? Юпа уйӑхӗн 23-мӗш кунӗнче каҫхине ултӑ сехетре Ҫамрӑксен театрӗнче. Ӑнланмалла. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илтӗр-тӗр-хашшӑн тепӗр хут калатӑп, тепӗр хут саламлатӑп сире. Ирина кайран та ӗнтӗ Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищине аслӑ шкула вӗренме кӗрсессӗн унта эсӗ пысӑк маҫтӑрсен, вӗрентекенсен ҫумӗнче ӳснӗ. Ҫапла. Ӑсталӑх пуҫтарнӑ. Ҫапла. Унта чи малтан ӗнтӗ Анненкова аса илес килет. Вӑл кӗҫӗн театр, Мускаври кӗҫӗн театрта ӗҫленӗ хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Унтан Юрий Соломин пирӗнпе юнашар кашни кун утса ҫӳрени, вӑл пире мал ӗмӗтлӗ пулма хушнӑ. Пирӗн вӗрентекенсем вӑл Владимир Прохорович Селезнев. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл киносенче те ӳкерӗннӗ, кайран вара вӗрентӳ пурнӑҫӗпе кӑсӑкланнӑ, пире вӗрентсе кӑларчӗ. Унӑн нумай-нумай курс хӑйӗн пурнӑҫӗнче пулнӑ. Ну, чӑвашсене вӑл ҫав тери юрататчӗ, ҫав тери пирӗн пуласлӑх телейлӗ пултӑр тесе тӑрӑшатчӗ. Унтан пирӗн анне пекех ӗнтӗ вӑл Татьяна Николаевна Аносова пулнӑ. Вӑл пире пӗрремӗш курсранах хӑйӗн пӗчӗк чӗпписем пек ыталаса вӗрентсе пыратчӗ. Кашни утасса мӗнле тӗрӗс пусмаллине вӗрентсе пыратчӗ. Хватская Изольда Васильевна. Унтан кайран Татьяна Ивановна, Тамара Ивановна Лякина. Вӑл Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Мускаври театрта ӗҫлет. Чӑваш чӗлхипе вара пире пурте пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ, Ев Николаевна Лисина вӗрентнӗ. Вӑл пире чӑваш чӗлхи мӗнле пуяннине вӗрентрӗ. Чӑваш чӗлхине тархасшӑн вуламалла тесе кашни кун калатчӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире пуянлатать тетчӗ. Хӑй вӗреннӗ чухне эпир ӑна ӑнланман пуль. Паянхи кун вара эп ҫав япалана питӗ лайӑх ӑнланса тӑратӑп. Чӑваш чӗлхине пуянлатма пирӗн кашни кун кӗнеке вуламалла чӑвашла. 1993 ҫулта килчӗ ҫӗнӗ ушкӑн Мускавра вӗренсе. Ҫапла вӗт сире ӗнтӗ тӗрлӗ театра уйӑрса ячӗҫ. Эп темшӗн шаннӑччӗ сана Академи драма театрне лекессе. Эс ун пирки ӗмӗтленмен-и е эсӗр хӑвӑр унта суйлама пултарайман? Сире хӑвӑра суйласа илнӗ. Пирӗн пата икӗ театртан та режиссерсем пырсах ҫӳретчӗҫ. Драма театрӗнчен те тата ҫамрӑксен театрӗнчен те. Вара вӗсем пирӗн конкурс курс вӗҫленнӗ тӗле лартнӑ спектакльсене, лартнӑ, лартнӑ кӗске-кӗске сыпӑксене пырса пӑхатчӗҫ. Ун чухнех вӗсем палӑртрӗҫ ӗнтӗ Ирина Архипова ҫамрӑксен театрне каймалли хӗрача тетчӗҫ. Тата пирӗн мӑшӑрланнӑ ҫемьесем пурччӗ студинче. Вӗсене академи драма театрнех яраппӑр тесе палӑртрӗҫ. Уйӑрмастпӑр терӗҫ. Уйӑрмастпӑр терӗҫ. Ҫавӑнпа та эп ҫамрӑксен театрне килнишӗн паянхи куна пӗрре те ӳпкеленместӗп. Мӗн каласа хӑварас килет, Марина, нумай-нумай артист хӑйӗн ӗмӗрӗнче театрта ӗҫлет пулсассӑн та вӑл пӗр-икӗ сӑнар калӑплама пултарать е пилӗк сӑнар калӑплама пултарать. Сан миҫе сӑнар? Манӑн вара кунта программкӑсен шучӗ 30 кӑна. Ҫав 30 спектаклӗнче те эп хам тухса выляма пултарнишӗн эп ҫав тери мухтанатӑп. Унта пӗчӗк роль те пур, пысӑк роль та пур. Калӑпӑшӗсем кашнин расна. Анчах та эп ҫак ҫамрӑксен театрне чӑнах та тивӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Уншӑн шӑпана тав тӑватӑп. Артистшӑн тата пӗчӗк роль тени ҫук та пуль вӑл. Вӑл тӗрӗсех, тӗрӗсех. Кашни сӑнара унӑн автобиографине эпир ҫыратпӑр. Пушӑлла тухмалла мар пирӗн сцена ҫине. Ҫавӑнпа та мулкач пулсассӑн та, йытӑ ҫури пулсассӑн та унӑн хӑйӗн автобиографи ӑна кашнине сӑнарласа памалла. Чӑн-чӑн мулкач, чӑн-чӑн кашкӑр тилӗ пулса тӑмалла, ҫапла вӗт? Тата ачасем валли мӗнле калаҫҫӗ, ачасем валли вылянӑ чухне, аслисем валли вылянӑ чухне пекех вылямалла, тата лайӑхрах вылямалла тесе каланӑччӗ. Кӑмӑллӑ. Телекуравҫӑсене пӗрер сыпӑк кӑтартса илер мар-ши эсӗ вылякан спектакль сыпӑкне? Пӗчӗк те пулин. Тӑрхасшӑн. Пӑхса илер-ха. Брехт хайлавӗ тӑрхасшӑн. Пулнӑ вӑхӑт. Эп те таса хӗрччӗ айӑкран пӑхса сӑнаттӑм ҫынсене. Эп ун чух ҫурри мӗнне пӗлменччӗ, пӗлменччӗ ҫураҫу мӗнне. Е пӗтӗмпех, е нимӗн те ан парӑр, тархасшӑн, ан вӗрентӗр мана. Шӑпчӑкӗ юрлать. Кӑшт кӗтес пулать. Хӑв ӗмӗтне чунра тытса Йышпа пӗрле пыран утса. Шел, йышпалах утас пулать, кӗтес пулать, кӗтес пулать, ак ҫитӗҫ кӗтнӗ вӑхӑтсем. Вӗт Турӑ мар эпир, ҫынсем. Шӑп ҫӳрес пулать. Анчах ҫулталӑк та пит вӑрӑм. Кама лекрӗ манӑн хӑш-пӗр парӑма? Чӗркуҫҫи ҫине эп ҫирӗппӗн тӑраттӑм, кирлӗ пек тытаттӑм ҫурӑма. Ҫынпала ҫын пек пулмалла ҫав. Алла-алӑ ҫӑвать, стенана ҫамкапа шӑтараймӑн. Вӑйлӑ ҫыншӑн ним те хӑруш мар. Ҫӗнтерӗпӗр, тӳсӗпӗр, хевтӳне кура тапаҫлан. Шӑпчӑкӗ юрлать, кӑшт кӗтес пулать. Хӑв ӗмӗтне чунра тытса. Йышпа пӗрле пыратса. Шел. Ирина, эсӗ тӗрлӗ енлӗ рольсем вылятӑн. Кулӑшла спектакльсенче те, урӑхла унта драмӑсенче те. Сана ытларах ӑҫта килӗшет? Мӗнле жанр, мӗнле амплуа? Кашни сӑнар вӑл маншӑн чи-чи юратнӑ сӑнар. Кирек мӗнлине парсассӑн та. Кирек мӗнлине парсассӑн та. Чи пахи ӗнтӗ вӑл куракан сана йышӑннинчен килет. Куракан паянхи кун илес пулсассӑн кураканӑн канас килет. Шухӑшласа ларма вӑл паянхи самантра йывӑртарах пуль тесе шутлатӑп. Ну, тепӗр чухне кӑмӑл ҫавӑн пек ыйтать. Ирина шухӑшламалли роль те калӑпламалла вӑхӑт ҫитрӗ сан тет. Но камитсенче, паллах, куракан мана ҫав хамран аслӑрах инкесене, хамран аслӑрах карчӑксене вылянине курма кӑмӑл тӑвать пуль тесе шутлатӑп. Эп вӗсене вӗренсе килсессӗнех выляма тытӑнтӑм. Ҫапла эп ҫавӑнтан тӗлӗннӗччӗ. Ҫап-ҫамрӑк хӗрача ҫырм урлӑ каҫнӑ кӑна, анчах вӑл выляма пултарать, сӑнарне ӗнентерӳллӗ кӑтартма пултарать кинемине, ватӑ кинемине. Мӗнле парайнӑ сана ҫавӑн пек сӑнар тесе шутлаттӑмччӗ эпӗ. Шаннӑ эппин. Чи малтан шаннинчен те мар пуль ӗнтӗ. Эпир театра килнӗ, ҫамрӑксем гастроле тухса кайма вӑхӑт ҫитет терӗҫ. Пирӗн аслӑ инкене выляканни никам та ҫук терӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк артисткӑна парса пӑхар-ха, мӗнле вӑл терӗҫ. Хам та ӑнланса юлаймарӑм. Ак сана валли роль, Ирина вӗрен терӗҫ. Кайран эпир репетицисем тӑватпӑр та гастроле тухса каймалла пулать ҫак сӑнарпа терӗҫ. Ирина, тем тесен те вӑл ӗнтӗ сана шаннине пӗлтерет. Тем тесен те пултарулӑхна, талантна шанни ҫул пуҫламӑшӗнчех. Мӗншӗн тесен астӑватӑп эпӗ Академи драма театрӗнче Нина Михайловна Яковлевӑна ҫавӑн пек ҫамрӑк хӗрача чухнех питӗ ватӑ кинемин рольне панӑччӗ. Вӑл вӗт ӑна витӗмлӗн кӑларайнӑ. Шаннинче кӑна мар, тата кунта манпа юнашар пулнӑ артистсем пулӑшнипе пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш халӑх артисчӗ Василий Иванович Павлов, Чӑваш халӑх артистки Светлана Рюриковна Савельева. Вӗсем ҫак камитре шӑматкун каҫхине Сидоровӑн шӑматкун каҫхине спектакльти камитре вӗсем мана манпа яланах юнашар пулчӗҫ. Вӗсем мана вӗрентсе пычӗҫ. Ҫавӑнпа та кашни утӑма виҫсе шухӑшласа тунӑ. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл пулчӗ ҫак сӑнарсене калӑплама тесе каласшӑн. Тепӗр сыпӑк пӑхса илер телекуравҫӑсем умӗнче вӗсемпе пӗрле. Мӗншӗн тесессӗн кӑтартас килет-ҫке-ха. Мӗнлерех пултаруллӑ вылятӑн эсӗ, куракансен пырас килсе кайтӑр театра. Юрату вӑл ҫаврать пурнӑҫа юмаха, Килмесен юратсах эп каяп ҫӑтмаха. Эп ҫак аслӑ тӗнчере пурӑннӑ-ха, Теҫетке асатте пуличчен. Ах, шуйттан кӗвенти! Ӑҫта кайса ҫӗтрӗ, ӑҫта кайса ҫӗтрӗ? Эх, хӗрсем, эсир ман Володя курман-и? Курман! Эпир иртенпех кунта курман. Курман-и? Вӑт, ртуть пек кайса ҫухалчӗ, ртуть пек! Эп ӑна пурпӗр шыраса тупап. Шыраса тупатӑп та кӑтартатӑп Мускав ҫути! Ман куҫсем единица кураҫҫӗ пульницара ӗмӗрте пулман пулсан та. А-а-а! Палларӑм! Палларӑм! Лиля Люба! Лиля. Люба Лиля! Люба? Ах, хӗрсем! Хӗрсем! Эпӗ та пурпӗр шыраса тупатӑп. Вӑт Марья пуҫтаха. Марья Павел Верук Исламов патне кайнӑ. Мӗн тума? Хӗр панӑ чух ҫӗр ыйту сиксе тухать унта. Э, лайӑх, Верук ӑҫта? Верук, ҫавӑнта. Верук! Верук! Пахчана тухнӑ пулмалла, ҫуккӑ. Вӑт ҫав болот хыҫҫӑн чупа-чупа ӑш хыпрӗ. Ӗҫем-ха пӗр ҫӑвар ҫакса. Но Но ку туйсӑри пулчӗ пулмалла. Сӗре ӑш хыпнӑран тутине те пӗлмесӗрех юлтӑм. Вара эп сире мӗн каласшӑн, туй сӑрине кам пӗрремӗш ӗҫет, туйӗ ҫавӑн пек лайӑх иртсе каять. Тав сире пурне те. Да! Ольга! Тепре ӗҫ, тепре ӗҫетне. Тепре? Ах, Лиля Люба, эсир мӗн мана пӗрмаях ҫавӑнта лупас хыҫне вӗҫкеттерес тетре? Э, ҫак, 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 ҫак. Ну, польчӗ норма. Пулчӗ пулсан, ата карӑмӑр, ата. Что? Киле палах кунта, хыҫсемсӗр сӑра ӗҫсе ларма лайӑх мар. Упӑшку та таврӑннӑ, килте кӗтсе ларать пулӗ. Айта. Килти выльӑх килех килет вӑл, ӑҫта кайтӑр? Ларар-ха, халь ҫиме те пуҫламан. Халь шыран те сана упӑшку. Айта, айта киле. Эпир киле кайса килетпӗр туй киличчен. Сана пӗрле ҫулама ӑсатсах паратпӑр. Айта. Лиля Люба, Люба Лиля, каятпӑр. Каятпӑр. На кӗркунне така пуссан эп сире шӳрпе ҫиме чӗнеп. Такине пуссан шӳрпине пӗҫерсен сана пӗр ҫӑмартине, сана тепӗр ҫӑмартине парнелеп. На, Лиля Люба, юрласа каймалла, юрласа. Юрла. Аннари-та-тай-тай-та! Аннари-та-тай-тай-та! 27 ҫул Ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫинче ҫав хушӑра ӗнтӗ нумай пысӑк ӑстапа, маҫтӑрпа пӗрле юнашар рольсем калӑплама тиврӗ пуль. Ҫапла, Марина. Ман каласа хӑварас килет, эп каларӑм ӗнтӗ, вӗсем Василий Иванович Павлов, Светлана Рюриковна Савельева манпа юнашар тесе. Ҫук, пирӗн те хальхи вӑхӑтра тивӗҫлӗ канура ларакансемпе те ӗҫлеме тӳр килчӗ. Эп кашни манпа юнашар утнӑ ҫынна тав сӑмахӗ каласшӑн. Вӗсем манпа пулман пулсан, вӗсем мана вӗрентмен пулсассӑн паянхи ӑсталӑхӑм ман пулаяс та ҫукчӗ. Кам утма вӗрентнӗ, кам ташлама вӗрентнӗ, кам юрлама вӗрентнӗ, вӗсене пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Паянхи кун та ҫак передачӑра ларнӑ чухне эп каласа хӑварасшӑн, Пурнӑҫа мӗншӗн тав тумалла? Ирхине ир вӑранма май килнишӗн, ҫынна сывлӑх сунма май килнишӗн. Мана анне яланах вӗрентнӗ. Кам кирпӗчпе чулпа перет, ӑна та ҫӑкӑрпа пемелле тенӗ. Ҫавӑнпа та эп яланах ырӑ тума шутланӑ. Ҫав ӗмӗтпе пурӑнатӑп та. Тем пек мана пурнӑҫ ҫӳлтен хӑш чухне Шаккать пулсассӑн та ҫук, эп тав сӑмахӗ калатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл малалла мӗнле утас, утмалла тесе мана вӗрентет. Ҫавӑнпа та пурне те пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ирина, телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Питӗ нумайӑн саламлаҫҫӗ сана ҫавра ҫул ячӗпе. Ҫывхарать ку уйӑхра юпа уйӑхӗнче сан ҫавра ҫул ҫывхарать теҫҫӗ. Тен, ҫав ятпа спектакль те тухать пуль сцена ҫине? Пултарулӑх каҫӗ ҫавӑнпах иртет пуль, ҫав сӑлтавпа. Ҫапла, пултарулӑх каҫне палӑртрӑмӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн 23-мӗш кунӗнче эпир мӗнле те пулсассӑн кашни Роспотребнадзор пире ҫырса панӑ ҫырӑва хуравласа пӗр кресло урлӑ хамӑн пӗлӗшсене, тӑвансене, юлташсене театра пухас килет. Апла телекуравҫӑсемпе пӗрле эпир юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫитӗпӗр Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне ултӑ сехетре. Унта пире Ирина Архипован пултарулӑх каҫӗ тата Вячеслав Оринов лартнӑ ҫӗнӗ спектакль кӗтет. Унта пирӗн Ирина Архипова вылять. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен.